Nisuahna lamtuipi gei khempeuh ah thupuak a zaval bang om hi. Uliante in a vekpi in mi khempeuh lau uh hi. Tuipi hong khang toto ahih manin khuamite mundangah pem kul hi. A dam mite uh paikhia khawm dingin theisak uh hi. Tuni zingsangin Japan gam pua tuipi gei a khuapite ah a hatna na peuhpeuh tawh zin dingin nawk a, mi teng nih val si-in simzawh loh mi tampi liam uh hi. Tuhin hih gamlumna pen khuasung dongah kizel khinta, siatna khang semsem hi cih thute kiza hi. Thuneite in mipi khempeuh tungah tu laitak a kizang gal thuphun ciangtanna thute khauhtakin zuih dingin thapiakna le ngetna nei uh hi. Kamcingte kisawlkhia ahih hang amau omna in hih buaina daisak zawh nading kicing lo mai thei hi. Tua na muh ding thu pen nommuakhuai mahmah hi. Hih khan sungah naupangte om leh na ngaihsut phat ding hoih kha ding hi. Jesse, pai sin aw, va enkhia sin aw. Aw leh nu. Frank, sung nai semsem le kilawm, paikhiat huai ta na sa na. Hi lo, hi lo, amau huan hong puak uh hi lo maw? Amau nasep a sep uh kul lel. Tua hi ciangah tua lai-ah a om uh hi e. Hih lai-ah uphuai het lo hi. Nai khat khit nai khat huih hat semsem hi. Hih tuipi gei pen hih bangin huih nung gige ngei nai lo a, tua mi gentheite le gamkhen tuamtuam li sunga tualsuak thuneite na gen uh hi. Channel nong lai thei dia? Florida maw? Ka cihnopna lam i sai le. Laitak hi a, tungsiah pan thupiaksak teng hangin mipite a pusuak ding hi thei lo phial hi. Kiginkholhna na bawl nai kei leh tu-in a hun ahi hi. Pa, bang ahi a? Zinling bek hi lel ei lawm, a thupi lua hi kei. Bang va ci kei hang ei, okay? Khuahun lam thuzaksakna in gamkhen neu zong a kihel. Tua hi ciangah amaute California taklam le a laizang mun teng tsunami kidop ding thu tangko khia hi. Pa, bang ahi a? Leitung bangci bei ding hiam? Hih pen kum tul tampi sung mite dot gige dotna khat hi a, tuhunah a dotna uh tam semsem lai hi. Hih leitung nuntakna khempeuh a nawtkhia mang ding nuclear suksiatna tawh bei ding hiam? Ahih kei leh tui om lohna, siangtho lohna le mi tam luatnate in galvan tawh kidona lianpite piang le neihsa kiam semsemnate piang ding hiam? Ahih kei leh a kilawh baih mahmah sihtheih natna lungno thak khatpeuh in leitung bup natna piangsakin mihingte tampi thatlum ding hiam? Mun khempeuh a om mite in thu hoih lo khatpeuh hong tung dekta hi cih phawk uh hi. Armageddon kici kammal pen leitung bei nading tuahsiatna lianpi genna in zangmun mahmah uh hi. Hih kammal pen Lai Siangtho buppi sungah khatvei bek kimu hi. Ahi zongin hih leitung bei ding genna kammal in limkilak laibu le video game tampi huzap hi. Armageddon a ci in bang hiam? Khrist hong pai kik ma-in Middle East gamah kidona lianpi a piang ding hiam? Hih a gilo kidona a tun ma-in Pasian mite leitung panin laktona om ding hiam? Leitung a thahat gam lianpite kikalah gal kidona taktak piang ding hiam? Ahih kei leh a thupi zaw na khatpeuh limlahna hiam? Tua na tuah ding thute in hih hun nunung galdona thupi le i theihsa hih leitung bei nading thu tawh kisai Lai Siangtho in a gen taktak bang hiam cih hong lak ding hi. Armageddon le Lai Siangtho genkholhna sunga a nunung thupiangte. Armageddon gal kidona a ci in bang hiam? Hih ni tawp ni-a kidona thu Lai Siangtho sung koi munah kigelh hiam? Lai Siangtho khempeuh sungah hih kammal a kizatna mun khat bek om a, tua pen Lai Siangtho butawpna sungah kimu hi. Amaute in Hebrew pau in Armageddon a kici munah kumpite a kaikhawm uh hi. Armageddon kici kammal pen a taktakin Hebrew kammal nih kigawm hi a, tua pen Greek pau in aw suah zui-a kigelh ahi hi. Har cih kammal in mual cihna hi a, Megidon cih kammal in galkapte kikaihkhopna cihna ahi hi. Hih in nidang lai Israel-te tangthu sunga kidona thu tampi a pianna mun ahi Megiddo kuam a kawkna dan hi leh kilawm hi. Hih mun pen kamsang Elijah in Baal kamsangte tawh kidemna thupitak a neihna Carmel mual tawh a mun a kibang ahi hi. Ahi hang hih a nunung Armageddon gal kidona pen Israel gam laizangah om ding hiam? Tu-in Armageddon a nai hun i theih nading Lai Siangtho sunga limte khenkhat i en kik ding hi. Ahi hangin nang Daniel in hih thute imcip inla, beina hun mateng laibu khakcip in. Mi tampite tai kawikawi ding uh a, theihna hong khang ding hi. Lai Siangtho sunga kamsang Daniel in leitung beikuan ciangin pilna nasiatakin khang ding hi ci-in kiciantakin genkhol hi. Ahih leh hih thu piang khin ta hiam? Gentehna in, tunai-a zinsuk zintona ah a kizang van le nate nakpitak a kikhel dan ngaihsun in. Kum zalom 60 sung mihingte pen sakol hat pen ahih kei leh gunkuang sang hat zaw in khualzin thei lo uh hi. Ahi hang tu-in nidangin kha tampi a bei khualzinnate minit tawmno sungin kizo thei ta hi. Digital khang kikhelna in i pu i pate ngaihsut phak ngei loh kikhelna lamdang mahmahte piangsak a, tua lakah AI technology khantohna thupite zong kihel hi. Hih Lai Siangtho mun tangtunna a thupi zaw khat in Lai Siangtho sunga kamsangte genkholhna laibute tawh kisai theihna a khantoh ding pen ahi hi. A kigenkholhsa mah bangin hih zong piang khin hi. Thuciam Lui-a kamsangte banah Jesu mahmah in zong hun bei nading lim le teci tuamtuamte genkhol khin hi. Gal kidona thu le gal hong tung ding hi cih thuthangte na za ding uh hi. Tua ciangin patau kei un. Bang hang hiam cih leh hih thu khempeuh a pian loh phamawh hi a, ahi zongin beina tung nai kei ding hi. Mun tuamtuamah kialpi, pulnatna le zinlinnate hong tung ding hi. Hihte khempeuh in haksatna kipatna ahi hi. Leitung kimkot i etpak ciangin gamvai le ama thu a piang thahatnate hangin tuhun leitung pen ten nading lauhuai semsemna mun suak hi cih kimu thei hi. Kumza sungin leitung in leitung galpi nih vei le gam tuamtuam migilote kithahna khang semsemte gen loh kidona lianpi tampi thuak khin hi. Hih genkholhna a tangtunna kiciantakin kimu thei hi. Kum zalom tampi sung mihingte in a galte tungah thalmei kapna le thaupi tang sangin nasiazaw hih thei lo uh hi. Ahi hangin tu-in hih leitung nuntakna khempeuh manlangtakin a mangthangsak thei ding siatna lianpi a piangsak thei ding datnam le nuclear galvante i nei ta hi. Sawltak John in Kilakna 11 a neu 18 sungah leitung a susiate Pasian in a suksiat ding hun a tun ding thu genkhol hi. A taktakin Jesu in ama hong paikik nading sawtpi a kisot hileh mihing khat zong nungta zo lo ding hi, ci-in genkhol lai hi. Tua nite kitomsak lo hileh kuamah a suakta zo kei ding hi. Ahi hangin a teelsa mite a khualna in tua ni a tomsak ding hi. Hih thu ah a lauhuai ama thu a piang siatnate khanna nakpitakin kibehlapin tuate lakah nakpitak zinlinna, nasia gamkangte, siatna piangsak meimual puakkhamte, sangpitak a tum tuicinte, huihpite, sihna piangsak pingpeite le khuahun lamdang mahmahte kihel hi. Ama thu a piang nate mahmah hehin a thangpai mahmah tawh kibang hi. Jesu in genkhol hi. Mun tuamtuamah nakpi-in zin hong ling ding a, kialpi le pulnatnate hong tung ding hi. Vantungah a dipkuathuai nate na mu ding uh a, lim lamdang pipi zong hong piang ding hi. Tua hun ciangin ni, kha le aksite ah lim lamdangte a hong piang ding hi. Tuipi tuihualte nakpi-in kilok ding a, leitunga om minamte lungzingin amkham ding uh hi. Vantung vangliatnate kiling ding a, mite in leitung a hong piang ding nate mukholhin lau-in a sibup ding uh hi. Khrist in hih lauhuaina khempeuh i tuah ding thu vauna piakhol khin a, ahi zongin tuate pen a tawpna i kipatna bek hi lai ding hi. Mihingte hihna khat peuhpeuh in Armageddon a piangsak hi thei kha ding hiam? Ahi hangin hih thu ciamteh in, ni nunung ni ciangin hun haksa hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh mite in amau le amau bek a ki-it, sum a duh, a kisial, a kiphasak, mi kosiat hat, nu le pate thu a mang lo, a lungdam thei lo, a siangtho lo, itna a nei lo, midangte mawhna maisak nuam lo, mi a gensia, amau pumpi ki-uk lo, a ngongtat, thuhoih a deih lo hi ding uh hi. A beisa kum 10 bangzah hiam sunga nungta khempeuh in tulai khuahun sungah lauhuai takin gamtat hoihna a kiamsuk ziahziahna pen nial thei lo ding uh hi. Noah hun lai-in ngongtatna, angsung khualna le nuntakna sianlam manawh tawntungte hangin tuicin tawh leitung bup kisiasia mang hi. Lot hun lai-in hauhna, kicinna, thadahna, nu le pa uangtatna le kiphatsaknate in Sodom le Gomorrah mite lungsim susia-in vantung panin meikuang tawh hih khuapite a mangthangsak hi. Tua ahih manin eite hun sungah gitlohna, ngongtatna, duhopna le gamtatsiatna kizelte in vantung pan thukhenna khatvei a sapsuk lai ding pen lamdang i sa ding hiam? Leitung tangthu tawpna hun i naih semsem laitakin Satan in mihingte tungah ama lauhuai pen khemnate khahkhia hi. Lai Siangtho in ni nunungte ah dawi biakna le misite kha upna thute nakpitak khang ding ci-in vauna piakhol hi. Tu-in kha in teltak a hong genin ah hun nunung lam ciangin mi pawlkhatte in thu upna pan pialkhia ding uh a, zuau thei khate khemna le dawite thuhilhna zui ding uh hi. Lai Siangtho in sawt peka a na kham misite tawh kithuzakna ngeina pen tu-in pawlpi lian minthangte nangawnah santhei hong suak toto hi. Dawisiamna le dawilam thute lak television programte le videote pen a diakdiakin khangnote lakah nakpitakin minthang mahmah ta hi. Hih gamtat siangtho lohna khemna le misite kha upna kizelh mahmah hangin mawhna a tamna munah hehpihna tamzaw lai hi ci-in Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih ciangin hih hun nunungte sungah lungdamhuai thu khat in Jesu genkholhna le thuciamna hi. Ama hong paikik ma-in lungdamna thu leitung khempeuh ah kizel ding hi cih thu ahi hi. Minam khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian kumpigam lungdamna thu leitung khempeuh ah kitangko ding a, tua khit ciangin beina tung ding hi. Khatvei lai-in leitung kiu lite ah lungdamna thu tangko ding pen a piang thei lo ding tawh kibang hi. Tu-in manlang takin hih thu pen thutangkote, laibute, satellite pan thuzaknate, social media le internette tungtawnin a taktak suak ta hi. Pasian thuman pen leitung khempeuh ah manlang tak kizel ziahziah ta hi. Hotkhiatna thu pen tuhun sangin a kizelzaw nidang lai-in om ngei nai lo hi. Lai Siangtho in leitung hun nunungte ah i nungta hi ci-in hong lak hi. Pilna khantohna, mihingte huaihamna le lainatna neih lohna, leitung siatna, leitung kilem lohna le dawimangpa thute nakpitak lunglutna khempeuh in a tawpna nai ta hi cih teci pang hi. A nunung limte manlang tak tangtung toto hi. Lai Siangtho in a sia le a pha kikal kilangdona thahatnate in a tawpna ah leitung pen Armageddon galdona ah tunpih ding hi ci-in vauna zong piakhol hi. Bang hang hiam cihleh leitung piancil a kipan tu dongin a piang ngei nai lo, tunung ciangin zong a piang ngei nawn lo ding gimna lianpi tua hun ciangin a piang ding hi. Lai Siangtho in a thupi thupiang ding kiciantakin a gen loh hang a nungah a piang ding thupiang lamdangte lakkhia hi. Ahi hangin leitung khempeuh a nawk ding a nunung haksatna tun ma-in a tawpna hehpihna thupuak in leitung taan ding hi. Hih teng khit ciangin vantung panin a hong kumsuk vantungmi a dang khat ka mu a, ama vangin leitung a taan hi. Gimna lianpi a kipat ciangin Pasian tungah a citak Khristiante in Kha Siangtho tung pan a lamdang thahatna ngah ding uh hi. Pasian ading teci pangin pawlpite kipuahphat nading thumin a mangthangte Khrist kiangah sap laitakun hih vangliatna lianpi in Pasian mite hangsanna pia-in taan hi. Amaute Pasian kammal tungah kiptak ding uh a, mi khempeuh amau khialhnate pan kisik ding le Pasian thupiakte zuih ding hanthawn uh hi. Khanlawhna thupuak leitung khempeuh ah kizel a, Kha Siangtho in pawlpi makaite le pawlpi mite khempeuh khate hotkhiat nading nakpitakin sem dingin hanthawn hi. Kha Siangtho nasepna kilat semsem ciangin Satan in a vanglian mahmah khemna khat hong lutsak hi. Dawite nasepna kilatnate nasia semsem in mikhem dawite in a si khinte bangin kilang uh hi. Amaute in i it i ngaihte le nidanga Lai Siangtho hun sunga mi siangthote bangin kineih uh hi. Amaute in daihna le lametna kammalte zang uh a, ahi zongin tua tawh kigawmin lauhuai mahmah le a theihak thuhilh man lote zong hilh kawm uh hi. Tua mite tawh kisai Lai Siangtho in vauna pia hi. Tua dawi gilote in na lamdang a bawl thei kha gilote ahi uh hi. Na ngaihsut theih mah bangin hih pianzia lamdang diakte in mite tungah thuzawhna lianpi nei a, amau lang panin a gen ngam tawm mahmah hi. Tuhun ciang dong gam makaite le biakna makaite in leitung khempeuh a nawk gitlohna le ama thu a piang tuahsiatnate kham zo lo uh hi. Kilakna in gilo thahat khat in leitung kumpite thukham bawlsak ding a, tua in mite in Pasian bangci biak ding cih tawh kisai thukham hi ding hi ci-in genkhol hi. Hih thukhamte in a kipat cilin gamtat hoihna thapiakna le kim le kiang kepcing nading bangin a pualam panin kilang ding hi. Ahi hangin a taktakah sapi ciaptehna le anti Khazih a pom nadingun leitung mite kigingkhol uh ahi hi. Amah in tua sapi lim nuntakna hu a piak theih nadingin vangliatna a ngah hi. Tua bangin sapi lim pau thei ding a, tua sapi lim a bia lo khempeuh thah theih nading thu a ngah hi. Ahi hangin tangthu sungah hih bang thupiang pen a khatveina hi lo hi. Esther laibu sungah Persia kumpi in Pasian mite khempeuh a khentat ni khatin thah ding thukham khat bawl hi. A hangin amau lakah pawlkhat in Pasian thupiakte nial nuam lo ahih man hi. Ahi zong kumpinu Esther in a thumsakna tungtawnin amaute kisuaktasak uh hi. Daniel laibu a lian 3 sunga kigelh Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in ama bawlsak kham milim lianpi bia a kun dingin a gam sunga om mi khempeuh thu pia cih na zak mun tangthu khat zong na phawk lai ding hi. Ahi hangin Hebrew khangno thumte in hih thupiak pen milim biakna tawh kisai thupiak nihna tawh kilehbulh mahmah ahihna thei uh hi. Amau Pasian tungah thuman ding khensat uh ahih manin milim tungah kun ding nial uh hi. Kumpipa heh mahmah a, a lauhuai meikhuk sungah khiat ding thu pia hi. Ahi hangin Pasian in lamdang takin panpih a, a nuntakna uh honkhia hi. Tua mah bangin kamsang Daniel in thupiak masa pen palsat nuam loin kumpipa Darius kiangah thu a nget loh manin humpinelkai khuk sungah kikhia hi. Ahi zongin Pasian in khatvei mah amah honkhia leuleu hi. Kilakna laibu in hun tawpna nite ah hih bang thute mah piang ding hi ci-in hong gen hi. Sapi vangliatna huzapna nuai-a om leitung kumpite in mi khempeuh Pasian thupiakte tawh kilehbulh biakna khat zuisak teitei ding uh hi. Tua bangin hun nunungte ah piang ding hi. Leitung in Pasian thukham a thupi sim nawn loh hun ciangin Pasian mite in thuman a ding a din uh kul ding hi. Satan in Pasian thukham citaktak a zui mite bawlsiat nadingin leitung khempeuh gawmkhawm ding hi. Hih hun pen dawimangpa in a vanglian penpen a khemna a lah hun ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Khazih man lote le kamsang zuaute hong piang ding a, a teelsa mite nangawn a khemzawh nadingun lim lamdang le na lamdang lianpite a piangsak ding uh hi. A thupiang ding dinmun le a mun taktak i theikhol kei ding a, Middle East gam zong hi thei maitak hi. Ahi zongin hun nunung ma khat peuhpeuh ah Satan pen Messiah bangin kineihin a khemna thupi mahmah sem dingin mihingte nuntak kalsuanna sungah muh theih dingin hong kilang ding hi, ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. A tang silsial le mi mit la mahmah mi khat hong kilang a, Khrist ka hi hi, ci-in kigen hi. Leitung thuthang kigenna tuamtuamte ah hih a lamdang diak pianzia nei a, na lamdang thupitakte a sempa thu kizel mahmah hi. A paina peuhpeuh ah cinate dam uh a, a site nangawn a nungta kik bangin kilang hi. Hih a man lo na lamdangte lakah le Nasiatak leitung bup thuthang kizelna hangin mi tampite baihtakin khemna thuak uh hi. Tu-in amaute in amah kumpite kumpipa le topate topa bangin dawn uh hi. Hih in leitung gam tuamtuamte tungah nidangin a om ngei lo huzap nasia mahmah khat piangsak hi. Messiah hong pai khinta, Jesu hong pai kik ta a, leitung honkhia dingin hih lai-ah amah om hi, cih thuthang kizel hi. Lai Siangtho sungah Jesu gen ngei kammal tampite amah in a genkikna mipi in za uh hi. Hih limte leitung khempeuh ah kizel a, mit khempeuh in amah mu ding hi, cih Lai Siangtho kammal a tangtunna hi, ci-in mi awn tampi in umkhial ding uh hi. Leitung biakna tuamtuam tampite in amau hilhna le genkholhnate ah Honpa bang khatpeuh hong pai ding lawptak ngak uh hi. Tua mah bangin Judah mite in Messiah hong pai ding ngak lai uh hi. Muslim tamzawte in zong Jesu hong pai kik ding ngak uh hi. Hindute in amau pasian Vishnu a sawmveina mihing banga hong pian kik ding ngak uh hi. Amau laibu siangtho dungzui in leitung Buddhist-te in mailama Buddha a hong piangthak ding Maitreya ngak uh hi. Tu-in hih a tia zalzal mi pen amau thungetna le genkholhna thute khempeuh a tangtunna bangin na mu thei hi. Ahi zongin Korin nihna a lian 11 sungah Satan in vantungmi khuavak bangin kibawl thei hi, ci-in Lai Siangtho in siangtakin vauna pia hi. Dahhuai takin mite in lawptaka a dawn uh pen Jesu hi loin Pasian Tapa bangin a kineih Satan hizaw hi. Hih banga ahihna tawh dawimangpa in leitung biakna lianpente pumkhatin bawl thei a, a biakna man lo pen khauhsuahsak hi. Tua ahih manin dawimangpa in mihingte tungah a lianpen khemna a kipansak ahi hi. Satan khemnate in leitung ukcip hi. Ama zawlsiamna le vangliatna tawh kikhente gawmtuahin thu um khempeuhte pan biakna khempeuh makaite ama lamah zo hi. Khalam makaite tamzaw in tua a lian khemhatpa le ama pulak biakna man lo pen lawptakin pom uh hi. Leitung bup siatnate a nasiat semsem ciangin pawlpi makaite in hih Messiah kineihpa in a thupitsak thuhilhnate leitung mite in a zuih nadingun hun zekai theih hi nawn lo hi, ci-in um uh hi. Theihsakna khat in hih tuahsiatnate leitung khempeuh in amau biakna khintanna ngaihsutnate nusia a, a kigawmkhop mateng kizom suak ding hi, ci-in hong gen hi. Mi khempeuh hoih nadingin amau utna tawh hi kei uh leh a ut loh thaman uh om kul ding hi. I hun zang mawkmawk nawn loin hih thukham palsatte i do ding hun ta hi. Amaute lungtang khauh luatna hangin leitung khempeuh haksatna thuak hi. Mi khempeuh kikhem khin lo hi. Mi tawmno in hih khemna lamdang mahmah thu Lai Siangtho in vauna piaksa ahihna phawk uh a, hih Messiah zuaupa ngimna pen mite Pasian thupiakna panin paikhiatpih nading ahihna zong thei uh hi. Damtakin a thugen ngai in, kipawlkhop nadinga Pasian kammal kituaksak tawmna tawh kisai thu a gen ahih leh i pilvang mahmah ding thupi hi, ci-in ka ngaihsun hi. Hih lai-ah Pasian thupiakte zui-a Jesu upna a lenkip misiangte in a thuak zawh keikai ding uh kisam hi. Ahi hangin Satan pen khuavak vantungmi bangin a kilatna a khatveina hi lo hi. Khrist gamlakah a kize-et lai-in Satan in vantung pan minthanna tawh hong pai thupuak mi khat bangin kineihin a kiangah hong kilang hi. Ahi hang dawimangpa in Pasian thu mang lo dinga Jesu a ze-et lai-in ahihna taktak a lakkhia hi. Tua ahih manin tua bang khemna mah zang leuleu in dawimangpa in leitung khempeuh Pasian thukham a palsat nadingun khem sawm hi. Kuamah in to nihna semkhawm thei lo hi. Bang hang hiam cihleh khat mudahin khat a it ding hi. Ahih kei leh khat thupi simin khat a simmawh ding hi. Leitung pen khentatna hun khatah kitunpih hi. Khrist man lo le leitung bup buainate in leitung pen pawl nihin khenkhia hi. Lai Siangtho a zuite le sapi biak ding a panpih hih Messiah man lo a zuite ahi hi. Leitungah ama thu a siatna tuamtuamte in leitung a nawk den laitak le leitung sum le pai dinmun a kisiacip ding dinmun a om laitakin mi khempeuh lungnopmawhna tawh kidim hi. Biakna thu pen mi khempeuh lungsimah a thupi pen thulu in om hi. TV, radio thudotnate le thukhen zum kikupnate ah Pasian nungzui taktakte pen leitung makaite mai-ah kikhia uh a, mipi khempeuh tungah a kipia biakna man lo zuih ding a langpanna uh tawh kisai a hangte Lai Siangtho pansanin khauhtak le kiciantakin gen uh hi. Pasian thupiakte le biakna maan taktak cih thute pen holimna khempeuh ah thulaigil ahi hi. Kha Siangtho makaihna le Pasian nasemte Lai Siangtho thuhilhna thute hangin leitung kimkot a om mi tul tampi in nuntakna nei lo amau pawlpite panin kihei-in a kideih lo Jesu nungzui maan taktakte tawh pangkhawm uh hi. Nate kicinna taktak hun a tun ciangin leitung bup in thuman lam a pang maw, thuman langpang hiam cih khentatna nei ding uh hi. A thuman lo mi thuman loin omsuak ta hen. A gamtatsia mi gamtatsia in omsuak ta hen. A dik mi in a dikin omsuak ta hen. A siangtho mi in a siangtho in omsuak ta hen. Dotna in Pasian thu maw, mihing thu zui zaw ding? Mipi ngeina thukhunte ahih kei leh Lai Siangtho cih thute in leitung bup pawl nih ah khenkhia hi. A langkhatah Pasian ciaptehna a ngahte om a, a langkhatah sapi ciaptehna a ngahte om hi. A neu a lian, a zawng a hau, sila le sila lote a kipan mi khempeuh a taklam khut ahih kei leh a taltangah ciaptehna khat a neisak ding hi. Tua hi a, ciaptehna sapi min le ama min nambat a nei lo peuhmah in bangmah lei thei loin zuak thei lo ding uh hi. Hehpihna kongkhak pen leitung adingin kikhakcip khinta a, a mangthangte adingin Pasian hehpihna kingah nawn lo hi. Jesu hong paikik nading nai mahmah ta hi. Ahi zongin tua mai-in mihingte tungah a tung ngei khempeuh lakah a sia penpen gimna nam tuamtuamte leitung in tuak dek ta hi. Tua ciangin a khatna vantungmi pai-in ama hai leitungah a bua hi. Tua ciangin sapi ciaptehna nei mite le ama lim a bia mite tungah a nasia mahmah kihhuai meima a piang hi. Hih siatna lianpi a piangsak gimna gukte in thakhatin hong zui hi. Tuipi le tuite sisan suak hi. A thumna vantungmi in gunte le tuinakte tungah a hai a buak ciangin tui khempeuh sisan a suak hi. Ni in mite a sa mahmah tawh a katsak nading thuneihna kipia hi. Tua ciangin sapi omna phualpi khuamial in tuam a, Euphrates gunpi zong kang hi. Lai Siangtho tangthu ah hih gimna pen Babylon saltanna pan Judah mite suahtak nading hilhkholhna khat ahi hi. Gimna khat khit khat a tun tohtoh ciangin a patau leitung mite tungah lauhuaina in depgawp hi. Hih siatna hun sungin hotkhiatna a ngah pawlkhatte in mun gamla le gamlak munte ah bukna mu uh a, Pasian vantung mite in amau kemin vak uh hi. Midangte a lunglenhuai thonginn sungte ah kikhia uh hi. Mihingte in a mangngilh uh tawh kibang mah leh Pasian in amaute mangngilh lo hi. Ahi hangin hih thu khempeuh a pian ma-in note tungah a khut uh nga-in hong bawlsia ding uh a, kikhopna innte le thonginnte sungah hong ap ding uh hi. Pasian tungah a citak mite pen nidang lai-a Egypt gam tungah gimnate a tun lai-a Israel tate a kikep mah bangin hih gimnate panin kikem hi. Tua ciangin bawlsiatna thuak dingin note hong ap ding uh a, ahi zongin a tawp dong a kipte in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Tu-in upna ah a kip mite in a lauhuai ki-etphatna hun a paltan laitak uh ahi hi. Amaute lungsim sungah a thupi pen ngaihsutna in Pasian tawh i kilem hiam cih ahi hi. A tawpna ah Pasian kamciamte a muanna uh tawh lungmuanna ngah uh hi. Khrist maan loin a hanthotna tawh leitung kumpi tuamtuamte in thukham zuite khempeuh langpanna thu pia uh hi. Sapi lim pau thei ding a, tua sapi lim a bia lo khempeuh thah theih nading thu a ngah hi. Mi hehpihhuai a mangthangte in hih siatna pulpi pan suahtak nading amau lamet neihsun pen in amau a langpangte beimangsak ding ahi hi ci-in um ta uh hi. Lai Siangtho lenkipin Pasian thupiakte a zui, Pasian mite zongkhia a beimaisak ding khensatna kinei hi. Tu-in Armageddon gal kido nading tau kidawh khinta hi. Hi hi, note hong that mi khatpeuh in Pasian na a semin a kingaihsut uh hun hong tung ding hi. A lamdang tawh kibang mah leh Pasian tungah a citak mite khempeuh leitung bup huam thahna thupiak tawh kigawt ding hun khat hong tung ding hi, ci-in Lai Siangtho in genkhol hi. Hello sia, hih lai-ah om takpi uh hi sia. Amaute kipna kilehkal kawi hi sia. Manlang tak dong un. Ka kiangah hong paipih un. Hih mun teng amaute kiphut hi kha ding hi. Va dong un. A langlam pan va zong un. Note pawlkhat kiang tawh hong pai un. Tu mahmah in i zon kul hi. Zong vengveng vua. Sia, amaute nong mu ei. Tai ni. Man vo, tuni hih Khristiante that ding hi. Hei, khawl vo, Khristiante suaktasak kei un. Amau khawlsak un. Hong pai o i lamah. Nong na bangte kong that lum mang ding uh hi. Tu-in tai nading om nawn lo hi. Hei, tua lai-ah khawl un. Man un. Tua ciangin numei tungah gulpi heh mahmah a, a om lai numei suan le khakte sim dingin a kuankhia hi. Tua mite in Pasian thupiakte le Jesu Khazih tecipanna zui mite ahi uh hi. A citak mite in kibuk nadingin gamlapi ah le gamsim tham munte a zon laitakun migilote in leitung khempeuh ah kizelin Pasian tate mat ding le a tawpna ah beimangsak ding tawlnga loin zong uh hi. A mangthangte in a tawntungin Pasian kha dahsak uh hi. Tu-in a puk vantung mite in amaute uk ta hi. Zankim laitakin kikohna aw khat hong ging a, "Ngai un, zipipa hong paikhia ta hi," a ci hi. Khuamial pen hun laitakin khang khempeuh i ngaklah mahmah lametna pen tu-in a taktak suak ta hi. Pasian thupiakna aw in, "Kizo khin ta hi," ci-in a genna kiza hi. Vanging bang aw in vantung lingsak hi. Tua ciangin mihingte in leitung piancil a kipan a tuak ngei lo uh a nasia mahmah zinlinna piang hi. Pasian tate in amau Tanpa le a vantungmi hon khempeuhte inn ah amaute ciahpih dinga a hong pai mu uh hi. En un, meitung tuangin amah hong pai ding hi. Mittang khempeuh le amah a dawtlum mite in zong mu ding uh a, ama hangin leitung minam khempeuh a kap ding uh hi. Na zaksa bangin hih pen a simtham laktohna hi lo hi. Leitunga teng mi khempeuh in hih thupiang lamdang mahmah mu uh a, a tamzaw in patau mahmah uh hi. Migilote in a hong pai a siangtho kumpite kumpipa mai pan kisel nadingin suangpi le kawhawmte lakah cimawhtakin tai uh a, a mawk napi-in kibuk ding hanciam uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sunga a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Vantung panin a ngaih pengkul awging khat kiza hi. A vanglian mahmah Honpa aw in khang khempeuh a a ihmu mi siangthote nungtasak dingin a sam hi. Sihna le natnate hangin a nu a pate uh tawh a kikhen naupangte tu-in kimukhawm kik ta uh hi. Amau minthanna pumpite tang tawntung dinga kikhen kik ngei nawn lo ding uh hi. Leitung a dung a vai khempeuh ah a thupi mi siangtho galkap honpite amau lupna leivui pan hong thokhia ding uh hi. Tu-in amau pen khangno hihna, minthanna le sih theih lohna pumpite silhin kilangta uh hi. Natna le melhemna bangmah om loin amau Honpa uh huih laka dawn dingin lengto ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Tua ciangin haksatna hun sunga a nungta paisuakte zong amau nuai-a leitung a kilokgawp laitakin kikhel ding uh hi. Leitung pan a kitankhiate siatna tungah thoto ding uh hi. Vantung mihonpite lakah amau Honpa tawh kithuah dingin kilato ding uh hi. Dahna, mawhna le bawlsiatnate amaute nungah om tawntung ta ding hi. Amau le a Topa a khen puantualpi pen a tawntungin kilakhia ta hi. Tu-in amaute in a Pasian uh le a vantung mite maitang kituahin mu ta uh hi. Tua khit ciangin thukham nei lo pa hong kilangkhia ding a, Topa in a kam pana pusuak a hu tawh amah sumangin ama hong kilatna vangtang tawh a susia ding hi. Nihveina hong paikikna hun sungin leitungah buaina lianpi kizel ding hi. Dawi kikote huihpi lakah zinlinnate, tuipite so-in, tuikulhte mangthang a, vantung mialin gial lianpite in leitung denna hi. A sisa migilote pen hih a kisiagawp leitung maitang khempeuh ah kithehzak kawikawi hi. Leitung a kipiansak a kipan a khatvei nadingin tu-in leitungah mihing nuntakna khempeuh bei sitset ta hi. Tua ni ciangin Topa in a thah mite leimong khat panin leimong khat dongah a om ding hi. Amaute kikah loin kikaikhawm lo ding a, zong kivui lo ding uh hi. Amaute leilakah ek nusiatin kinusia ding hi. Satan le a vantung mite bek mah amaute langpanna thaman en dingin a om lai hi. Amaute suksiatna in leitung mun citeng tuam a, Satan le a vantung mite kum 1000 sung leitungah kikhum ding uh hi. Hih khuamial le gamsim tham leitungah amaute kikhum ding uh hi. Lai Siangtho letna khenkhatte ah hih hun sungin leitung pen taw nei lo kawhawmpi ci-in zang uh hi. Tua ciangin vantung panin a hong kumsuk vantungmi khat ka mu hi. Amah in taw nei lo kawhawmpi tawhtang le sikhau lianpi khat a tawi hi. Tua vantungmi in tanglai gulpi Satan manin kum 1000 sung a hencip hi. Ama dawite guak bek tawh omin Satan in a mai-ah a thuak ding gawtna ngaihsun kawmin a ngak bek ngak ding hi. Mun khempeuh ah amaute in a zangawp khuapi gamkangte le guhkeute mu uh hi. Hihte khempeuh vantung a dona pan a piang a thamante ahi hi. Khem ding le zol ding kuamah a om lo, taw nei lo kawhawm thukpi sungah a kikhum ciangin dawimangpa lungkia mahmah hi. Satan le a vantung mite in amau thuak ding thu lungngai-in a kinusiat laitakun, tatkhiatna a ngah mite in gen zawh loh vantung minthannate nuamsa-in om ding uh hi. Lamdang lua hi lo maw, i taka om ding kisak ing. Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsa nate in mittang tawh kimu ngei lo, bil tawh zong a kiza ngei lo, mihingte lungsim sungah zong a om ngei lote ahi hi. Leitung haksatna hun sunga dahhuai taka kikhenpih a itte uh tawh kimuhkikna lungdamna mite in ngah uh hi. Leitung a om lai vua a gal lianpite nangawn tu-in lungtang kikhelsa in kimaingatin kimu ta uh a, a lamdang a kikhelna uh thute kikumkhawm thei ta uh hi. Tua ciangin vantungmi in tuuno mopawi sim dinga sapna ngah mite mi hampha ahi uh hi, ci-in gelhin hong ci hi. Tua banah amah in, hih thute Pasian hong gen taktak ahi hi, a hong ci hi. Tu-in a thupi tuuno mopawi an nekkhopna thupi khangtawn pawi ah tu uh a, tua munah an huan siam taktak ahi Jesu mahmah in a bawl an lim penpente amau ne ding uh hi. Amaute mai-a sabuai etlawm mahmah tungah vantung an lim mahmah kikoih hi. Leitungah a kimuh nununga kipan a khatvei nadingin innkuante, lawm le gualte tukhawm uh hi. Sihna hangin a kikhen pawlkhatte zong tu-in a tawntung omkhawm den ta ding uh ahih manin lungdamna tawh a mai uh tang mahmah hi. Ahi zongin lungdamna lianpen hun in Tatkhiat mite in a Honpa uh maitang kituahin a kimuh hun uh hi ding hi. Note na lungkham kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi a om hi. A om lo hileh kong gen khin zo ding hi. Note om nading mun bawlkhol dingin ka va pai ding hi. Va pai-in note ading mun ka bawl khit ciangin kong pai kik ding a, ka omna munah note zong na om theih nadingun ka kiangah kong la ding hi. Tua ciangin tatkhiat a ngah mite pen amau a cing vantung mite in Jesu in amau ading a bawlsak tenna mun hoih mahmahte ah pi uh hi. Tawmtawmin vantung mite in leitungah amau nuntakna tawh kisai amau dotna tampite dawng ding uh hi. Khentatna neuno khempeuh le midangte citaktaka thungetnate in a tawntung ading bangzahin thupi hiam cih amaute in siangtak mu ding uh hi. Amau kim le pamah a piang muh theih loh khalam kidonate a tawpna ah kitelta ding hi. Amaute huzap in mi tampi nuntakna a sukkhak dan tel ding uh hi. Tua ciangin Pasian in a tawpna a genkhiat ah thukhente bangin amaute kihel dingin zuan a, a mangthangte kiciaptehna khempeuh amau mai-ah hong honsak hi. A mangthangte ngaihsutna thusimte tu-in kiciantakin kilangkhia ta hi. Puantualpi kikaikhia-in a nungta kha khempeuh ading nasiatakin a piang khalam kidonate kilak hi. A puk vantung mite gamtatnate le a ngimnate uh nangawn kiciantakin kimu thei ta hi. Mi siangthote in leitung mite tungah thu khen ding ahih lam thei lo na hi uh hiam? Eite in vantung mite tungah thu a khen ding i hih lam thei lo na hi uh hiam? Hih thu ah Pasian pianzia a kiselna om lo, a siangthona pen lamdang mahmah hi. A mangthangte kiciaptehnate pen leitung nuntakna haksatnate a thei le a tel mihingpihte in kidawmtakin encian pha kik hi. A mangthangte kammal khempeuh le nasep khempeuh Pasian kammal tawh tehna kinei ding hi. A tawpna ah amau tungah a thutang thukhenna kipsakna kinei hi. Tua ciangin kumpi tokhomte le a tunga tu mite ka mu a, amaute in thukhen theih nading thu a ngah uh hi. Amaute nungta in Khazih tawh kum 1000 sung a mangkhawm uh hi. Hun hong paito in, leitung Honpa in vantung gamah om mi khempeuh tawh hun manpha zangkhawm hi. Pasian in mihingte honkhia dingin a hih theih khempeuh a sepna tungah mi khempeuh lungkim uh hi. A tawpna ah kum 1000 a bei ciangin Jesu le a tatkhiat mite leitungah kilehkik dingin kithawi uh hi. Satan, a vantung mite le a mangthangte in a tawpna amau gamtatna gah a thuak ding uh hun tung ta hi. Sawt loin lungnemte in leitung luah ding uh hi. Ahi zong Satan lungkia nai lo hi. Armageddon gal kidona a tawpna khen pen kido ding om lai hi. Vantungah hih kum 1000 Sabbath tawlngakna khit ciangin Khrist le tatkhiat mite pen Jerusalem thak tawh leitungah tu-in kilehkik ta uh hi. Tua ciangin keimah John in Pasian kiang vantung panin a hong kumsuk a siangtho Jerusalem khuathak ka mu hi. Tua in a pasal adingin kizemsa a om mothaknu tawh a kibang hi. Tua khuapi in hih leitung gamsim thamlam a naih laitakin Jesu in khang khempeuh a a si migilote amaute leivui han sung panin pusuak dingin thu pia hi. Hun khempeuh le mun khempeuh pan hotkhiatna a ngah lote tu-in Pasian mai-ah ding uh hi. A mangthangte pen a sih ma uh a a neihsa uh a si thei pumpi mah tawh thokik ding uh hi. Tua ni ciangin nisuahna lama om Jerusalem a maingat Olive mualah a khe tawh a ding ding hi. Tua ciangin Olive mual phel nih suak ding a, nisuahna le nitumna lamah kikhenin a kikalah kuam lianpi khat a piang ding hi. Jesu a kumsuk ciangin a khete in Olive mual sik hi. Zinling nasia mahmah khat in mual phelkhamin a zangtam lianpi khat suaksak hi. Tua ciangin Pasian khuapi lianpi ahi Jerusalem thak pen vantung panin kumsuk a, Jesu in a bawlsak mun tungah a bulpite kinga hi. Tua ciangin kum 1000 a cin khit ciangin Satan a kikhumna panin a kikhahkhia ding hi. Amah kuankhia ding a, Gog le Magog ahi leitung kiulia om minamte khemin galsim dingin tua minamte a kaikhawm ding hi. Lamdang takin Satan in Pasian khuapi thagum tawh nakpi a laksawmna tawh migilote a kaikhawm hi. Amaute lakah galkap makaipi minthang le thahatte ahi Alexander the Great, Caesar le Napoleon bangte kihel uh hi. Khang khempeuh pan mite in a lamet uh galdona lianpi khat ading kigingin amau siamna khempeuh gawmin a zangkhawm uh hi. Hih pen Armageddon gal kidona a tawpna lam ahi hi. Lai Siangtho in hih galkap honpite pen Gog le Magog ci-in gen a, hih pen nidang lai-a Pasian mite galte limlamin ahi hi. Satan in khuapi do dingin thu pia hi. Gal a kipat cil a kipan leitung kumpite khat beek in a kaihkhop ngei nai loh galkap honpite tu-in Jerusalem thak lam zuanin kuan hi. Hih a tawpna langpanna tungtawnin a mangthangte in a lungsim uh kikhel lo ahihna lakkhia uh hi. Hi thei leh Pasian pen a tokhom pan lakhia sawm ding uh a, khuapi siangtho pen thagum tawh lak sawm ding uh hi. Amau galdona pen a kipat ma nangawn un zong a lel khin ahihna phawk kha lo uh hi. Thukhen ni hong tung ta hi. Amaute leitung maitang dimin hong kuan ding uh a, mi siangthote omna Pasian it khuapi a umcih ding uh hi. Thakhatin khuapi tung sangpi ah Topa pen a minthanna tokhom tungah kilang hi. Migilote galdo ding geelna thahat lo khempeuh thakhatin khawlsak ahi hi. Tua ciangin a lian a kang tokhom khat le a tunga tupa ka mu hi. Ama mai-ah van le lei om nading mun om lo ahih manin a lengmang hi. Tua ciangin a sisa milian mineute Pasian mai-ah dingin a om uh ka mu a, laibute zong lemsa in om in, a sisa mite in laibute sunga a kigelh amaute gamtatna bangin thukhenna a tuak uh hi. Pasian minthanna mai-ah lingin a ton laitakun amau nuntaknate khempeuh a maivuah kilang hi. A mangthangte in amau bawlsa mawhna khempeuh nasa mahmah kawmin phawk thak ding uh hi. Amaute in amau sia le pha a theihna vuah a daihna hun khempeuh uh le Kha Siangtho ngetna a nial hun khempeuh uh phawk kik uh hi. Pawlkhatte in tualthahna, gitlohna le gamtatsiatnate midang khempeuh lakah selsim zo ding kisa-in han sungah tung khin uh hi. Amaute in Luka 22 sunga Jesu kammalte a taktakin a tuak uh hi. A kikhuh khempeuh kilang ding a, a kisel khempeuh kithei ding hi. Amaute nuntakna thupiangte thakhat a na khempeuh muhpah theihna limlahna kiciantak a maivuah a kilah ciangin a mangthang mi khempeuh in amaute deihna mah tawh hotkhiatna a nialna uh kiciantak tel ding uh hi. Khuangaihhuai takin khuapi sunga omte lungmuanna le nopna pen amaute a hi ngei nawn lo ding hi. Amaute tungah a tung lungkham mangbatna pen kammal tawh gen zawh hi lo hi. Langpangte in Pasian thutanna in amaute a mawhsakna nial zo lo uh hi. Awkhatin, "Mi siangthote kumpipa aw, na lampite dikin thuman hi," ci-in a kiko uh hi. Boksukin nuntakna kumpipa a pia uh hi. Ahi zongin Satan lungsim kikhel lo hi. A nunung pen nakpi hanciamna tawh dawimangpa in migilote kaikhawm a, Pasian gam tungah a tawpna lawpna tawh sim dingin hanciam hi. Ama khemna a thuak simzawh loh mi-awn tampite in a thuneihna sang pen thupi sa nawn lo uh hi. Hehna buaihuai mahmah tawh amau in dawimangpa le khat le khat kilehdo uh hi. Armageddon gal kidona a sang pen a tun laitakin hilhkholhna om loin vantung panin mei le kat kiasuk hi. Leikhang khamin a nuai-a kawhawm pana suangsote panin mei pusuakkhia hi. Meikuangpi in migilote a tuam laitakin midikte pen Jerusalem thak kongpi sungah pittak le lungmuang takin om uh hi. Kat le meilipi sungah amaute a khem dawimangpa zong a kikhiasuk hi. Mei in leitung a siansuah mah bangin migilote khempeuh amau gamtatna tawh kizui-in gawtna thuak uh hi. Amaute kisuksiatna ah Pasian lungtang sungah lungdamna om lo hi. Amaute ama bawlsa hi uh a, ahi hangin nuntak tawntungna letsong sangin mawhna thaman teelzaw uh hi. Mawhna dan in sihna hi hi. Singlamteh tungah Jesu in ama kipiakna a pom khempeuh tangin hih a nunung gawtna thuak hi. Ahi zong khasiathuai takin a mangthangte in hih letsong nial uh a, amau mahmah ading a lauhuai mawhna man a piak uh kul ding hi. En in, a ni hong tung ta hi. Hi hi, mi kiphasakte le migilote khempeuh meikhuk sunga ninlom kuang bang ding uh hi. Note in migilote na tuancil ding uh a, amaute in note khedap nuai-ah vut le vai a suak ding uh hi. Vankuampi sunga tengte in a lauhuai Satan ukna pen a tawntungin bei ta hi, ci-in a awte uh sangkhanin Pasian phat uh hi. Khuavan nuai i daihna tu-in a tawntung muanhuai ta a, Pasian in vantung thak le leitung thak piansakna lamah a lungsim ngat hi. Tu-in van thak le lei thak ka mu hi. A masa van le lei beimang khin a, tuipi zong om nawn kei hi. Leitung pen mei tawh a kisiansuah khit ciangin Topa in ama bawlphatna nasep lamdang mahmah kipan hi. Honpa in piangsakpa bangin a nasep zom kik a, tatkhiat mite in lamdangsakna tawh en uh hi. Bang hang hiam cihleh vantung gam pen bangzahin nuam ding ci-in na ngaihsun zongin, na ngaihsutna khempeuh sangin thupi zaw kan lai ding hi. Dahna, natna le sihna a om lohna leitung ahi hi. Bei thei lo itna, etlawmna le hoihkimna tawh a kibawl ahi hi. Leitang le tuite in nuntakna tampi tawh kidim zihziah kik ding a, nam khempeuh pan simzawh loh piansakna thupite in amau Paradise inn thak sungah lungmuang takin vak kawikawi ding uh hi. Hong thahatsak huih pen siangtho in deihhuai hi. Leitung pen piansakna lam thupitna kilatna mun thupi khat suak hi. Haksatna le mawhna sul khempeuh mangthang khin hi. Angsung khualna in lungtangte uk ngei nawn lo ding hi. Mite in misi vui nawn lo ding uh a, ngongtatna mu nawn lo ding uh hi. Lunglenna, natna le sihna zong thuak nawn lo ding uh hi. Pasian in amaute mit panin a khitui khempeuh uh a nulsak ding hi. A luina khempeuh bei khin zo ahih manin sihna, dahna, kahna le natna thuakna khempeuh a om nawn kei ding hi. Nuntakna hun ciangtanna in hong khih nawn loin, a si thei lo Pasian tate in amau tupna sang pente tung dingin tu-in suahtakna nei ta uh hi. Tawp hun a nei lo pilna sulzuihna in lungsim lawpsakin tha dimsak hi. Tatkhiatna a ngah mite pen leitungah kikhum nawn lo ding uh hi. Amaute pen vantungah zinin mong a nei lo Pasian bawl vankuampi lamdangte enkhia dingin suahtakna ngah ta uh hi. Vantung gam pen a bukim bitna le daihna a omna mun hi a, tua munah Pasian le midangte ading itna in lungtang khempeuh ah kidim hi. Vankuampi bitna kicing ta hi. Jerusalem thak pen amau khuapi hi-in a kipiangsak a nungta khempeuh in Pasian itna ukna nuai-ah lungdam uh hi. Tawntung suksiatna pan a kihonkhiate in amau a piangsak Pa tawh vantung midangte in a lungdampih theih loh ding uh a tuam diak kizopna nei uh hi. Mawhna le mimawhte a tawntungin mangthang khin mah leh langpanna lian i ma khat a om lai hi. Jesu aw, na khut a bangci a hia? Leitung hotkhiat nadinga Jesu in gimna tawh a thuak meima pawnte ahi hi. Tawntung nopna ni khat khit ni khat hong pai toto in dahna le lungkhamna phawkna khempeuhte a lamdang a tang vantung gam thupina le minthanna sungah beimang khin hi. Lai Siangtho in hih hong piang ding kumpi gam pen na tawntung tenna inn hi thei ding hi ci-in hong kamciam hi. Hih pen a taktak ahi hi. Ahi zongin nangmah mah i suakta takin na san ding na teel kul hi. Bang dang khempeuh sangin hih a kibawl leitung thak sungah amah tawh na omkhawm ding amah in hong deih pen hi. Tuni-in ama kiang zuat ding teel in. Na kisik ngei loh ding khentatna khat ahi hi. Tu-in kei tawh ama kiang ko-in thu ngenkhawm dingin kong zawn nuam hi. Topa aw, ka mawhna hangin a lamdang na itna le na kipiakkhiatna hangin lungdam kong ko hi. Lametna le tawntung nuntakna pia dingin nong si a, na nungta kik hi ci-in ka om hi. Ka lungtang lam hong lakin ka nuntakna hong makaih inla, nisimin nangma kiang hong naisak semsem in. Ka Topa le ka Honpa dingin kong sang a, sawt lo a nong pai kik nading kigingkholsa in ka om nuam hi. Na hehpihna kicing na kamciamna le kong thungetna na zak manin lungdam kong ko hi. Jesu min suangin thu kong ngen hi. Amen.